Masithandazeni bazalwane kwalesi sethulo sethu samukele uNkulunkulu Baba uSomandla. Inkosi nayamkela izizwe zakho ukuze kuduse igama layo nokuba sizakale thina nalonke ibandla layo. Nkosi ngalezi zipho esethulayo ake uliphe ibandla lakho ubunye noxolo nobudlelwane ofanekiswa ngokomoya isinkwa esenziwe ngeinhlamvu eziningi zikakolweni newayini elenziwe ngamagrebisi amaningi sicela ngoKristu inkosi yethu. Amen. Inkosi ayibe nani. Ibe nomoya wakho futhi. Sithambisani inhliziyo zenu. Siphakamisele Nkosi. Masibonge inkosi uNkulunkulu wethu. Kufanele ulungile. Ngempela kufanele isibopho sethu ukuba sikubonge ngesikhathi zonke naseyindaweni zonke wena Baba uxwebileyo uNkulunkulu Somandla simakade ngoKristu inkosi yethu yena ungumpristi oqobo waphakade owamisa umhlatshelo ongapheliyo waqale wazinikela yena uqobo waba umhlatshelo osindiso wabe sesiyala nathi ukuba sethule wona lo mhlatshelo sikanye naye simkhumbule ngawo lapho sidla inyama yakhe eyanikelwa ngenxa yethu siyayisiqine lapho siphuza igazi lakhe lopha ngenxa yethu siyayisihlanzeke ngalokho-ke sikubela ubukhosi bakho ihubo sikanye nezingilosi zonke namandla yonke asezulwini siyilokhu sithi Wahalalela Amen.
Baba siyavuma ukhulu bakho yonke imisebenzi yakho iveza inhlakanipho nothando wamdala umuntu wabayinswebe yakho wambeka phezu komhlaba wonke ukuba athi ekukhonza wena mdali abuse zonke izidalwa zakho kwathi nalapho esezonele ngokungakulaleli nokho kawazi wamshiya ihilwe ngamandla okufa wabapha bonke abantu amandla ukuba bakufune baze bakuthole kwaze wabakaningi wenza isihe sokuvumelana nabantu ukuba bona babe ngabantu bakho wena ube uNkulunkulu wabo wabafundisa ngabaprofete ukuba bahlale belindele isithembiso sosindiso kanjalo ke baba wasithanda kangaka ukuba kwathi lapho sesifikile isikhathi wasithumela indodana yakho eyodwa ize kusindisa ngamandla umoya oqhibileyo yazalwa intombi engcwele uMaria yaba ngumuntu njengathi kodwa ngabanganasono yashumayela indaba ethokozisayo yokusindiswa kwabampofu nenkululeko kwabayizigqila nenjabulo kwabahluphekayo ngokwenza intando yakho yazinikela ekufeni kwathi ngokuvuka kwayo ekufeni yanqoba ukufa yasibuyisela ukuphila ukuze singabe sisaziphilela thina-ke asiphilele yona yasithumela umoya wakho baba oyisipho sawo sokuqala kwabakholwayo ukuba ufeze emhlabeni umsebenzi wayo wokucebisa ngokugcweleyo baba wona lo umoya oqebileyo mawucebise lezi zethulo ukuba zibe umzimba negazi lenkosi yethu Jesu Kristo njengoba sigubha ngokukhosi lemfihlakalo asishiyela yona ibe isivumelwano esimiyo njalo wayebathanda ababengabahle lapha emhlabeni kwathi sekufike isikhathi sokuba dunyiswe nguyise wasezulwini wabonakalisa ukujula kwalolo thando kwaze kwaba sekupheleni kwathi ekudleni kokugcina wathatha isinkwa wakudusa wabonga wasesihlephula izingcezu wanika abafundi bakhe ethi mina nithathani nonke nidle lokhu kungumzimba wami ozonikelelwa nina. Ngokunjalo wathatha isitsha esinewayini waphinda wakudusa wabonga wasesinika abafundi bakhe ethi mina niphuzani nonke kuso isitsha segazi lami igazi lesivumelwano esisha esiyakuba njalo leli gazi lizochitheka ngenxeni nabantu bonke ukuze kuthethelelwe izono yenzani lokhu nenzele ukungikhumbula. Masume imfihlakalo yokholo. Jesu Kristu malenkonzo sikumbula Baba sesigubha inkonzo ukukhumbula ukusindiswa kwethu sikhumbula ukufa kaKristu ukwehla kwakhe kwabaphansi ukuvuka kwakhe nokunyukela kwakhe ezulwini eseyohlala kwesokunene sakho sithi silindele ukubuya kwakhe ngobukhosi siyakwethulela umzimba negazi lakhe okungumhlatshelo othandekayo kuwe wokusindisa bonke abantu. Ake ubheke Nkosi lo mhlatshelo ibandla lakho elipha uwe uqobo thina sonke esizokwamukelwa esinkweni sinye nesithebeni sinye ake usihlanganise ngomoya oqotho size sithi sesingumzimba munye kaKristu sikudumise singumhlatshelo ophilayo. Nkosi sicela bonke laba esibethulela lo mhlatshelo ikakhulu uPapa wethu uLeo the 14th nombishop wethu uGraham Rose nababishop bonke
kanye nabo bonke abasezigabeni zobupriste. Nkosi, ake babheke abakwethulela lo mhlatshelo bonke abalapha nabo bonke abangabakho kanye nabo bonke abakufuna ngeqiniso. Sinxusela nalabo asebelele bekuKristo nabo bonke abangasekho abalukholo lwabo lwaziwa nguwe wedwa. Baba onesihe, ake usisize thina abantu bakho ukuba nathi size sifinyelele embusweni waphezulu, sibe no Maria unina kaNkulunkulu intombi engcwele, no Joseph umyeni wakhe unhliziyo emhlophe qwa, nabapostoli nabagcweleyo, khona siyothi lapho embusweni wakho sesikuliwe ezonweni nasekufeni, sikudumise ubukhosi bakho sikanye nezidalwa zonke, ngoJesu inkosi yethu osipha ngaye konke okuhle. Ngaye uKristos kanye naye sikuye ebunyeni bomoya oxebileyo, lonke udumo nokubonga ngokwakho Baba Somandla kuze kube phakade. Amen, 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 amen. Njengoba sesikhuthaza ngemiyalo esindisayo safundiswa futhi nangamazwi enkosi, ake sifunge isibindi sithi umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Awusiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasunayo, ungasibekisi ekulingweni kodwa usindise kokubi. sisindisa siyakuncela Nkosi ukhonke okubi, awusipha ngomusa uxolo kulezi nsuku zethu, ukuze kuthi makusizwa isawu sakho sikhululeke njalo ezonweni, siphephe nasey'phithipithini nasey'ngozini zonke, njengoba sibhekile silindele ngethemba elithokozisayo ukubuya komsindisi wethu Jesu Kristu. Ngoba wakho umbuso namandla nobukhosi kuze kube phakade. Nkosi Jesu Kristu wena washo kubapostoli bakho, sasho nakithi manje ukuthi uxolo ngishiya kunina, uxolo lwami ngilinika lona. Sicela ungabheki izono zethu kodwa ubheke ukholo lwebandla lakho, uvume ukulipha uxolo nobunye njengoba kuyintando yakho, wena uphile ubusa izikhathi ngezikhathi. Amen. Uxolo lwenkosi malibe nani njalo. Masikhombisane ukuthi siney'nhliziyo ezinoxolo ezinhle futhi.
etusandibitsani fati konyana ya modimo uri hauele konyana ya modimo etusandibitsani fati konyana ya modimo uri hauele konyana ya modimo etusandibitsani fati konyana ya modimo uri hauele konyana ya modimo etusandibitsani fati konyana ya modimo uri hauele konyana ya modimo etusandibitsani fati konyana ya modimo uri hauele konyana ya modimo etusandibitsani fati konyana ya modimo uri hauele konyana ya modimo etusandibitsani fati konyana ya modimo uri hauele konyana ya modimo etusandibitsani fati konyana ya modimo uri hauele konyana ya modimo etusandibitsani fati konyana ya modimo uri hauele konyana ya modimo etusandibitsani fati konyana ya modimo uri konyana ya modimo etusandibitsani fati konyana ya modimo uri konyana ya modimo etusandibitsani fati konyana ya modimo uri Nansi mvana uNkulunkulu wesusa izono zomhlaba babusiwa bamenyiwe esidliweni sale mvana Nkosi yamfanele